Урок номер 5. Собака – друг человека. Упражнение 1. Послушай. С собакой дружит человек уже 100 тысяч лет, и у него помощника вернее и лучше нет. Адамда иттен артық дос жоқ. Запиши стихотворение по памяти, сверься с текстом. Мәтінді жаттап ал, қарамай жаз, сосын текст сер. Почему человек дружит с собакой? Неге адамдар итпен дос? Потому что собака верный помощник. Они помогают искать пропавших людей, вытаскивают из огня и воды, сторожат дом и не предают своих хозяев. Иттер адамдарға жоғалған адамдарды тауып алуға көмектеседі. Өрт шыққанда адамдарды алып шығады, судан құтқарады және өз қожайынын ешқашан сатпайды. Упражнение 2. Прочитай с учителем. Пожарные собаки. Один раз загорелся дом. Пожарные приехали к дому, с ними была собака по кличке Боб. К ним выбежала женщина. Она плакала и говорила, что в доме осталась маленькая девочка. Пожарные послали Боба. Боб побежал по лестнице и скрылся в дыму. Через 5 минут он выбежал из дома, а в зубах за рубашку нес девочку. Пожарные стали осматривать собаку, но Боб снова рванулся в дом. Пожарные подумали, что в доме есть еще кто-то живой. Собака побежала в дом и скоро выбежала с чем-то в зубах. Когда люди увидели то, что она несла, то все рассмеялись. Она несла большую куклу. Что произошло однажды в доме? Қандай оқиға болды? Однажды произошел пожар в доме. Женщина просила помочь вытащить маленькую девочку. Бір күні бір үйде өрт шықты. Өрт сөндірушілердің алдынан бір әйел жүгіріп жылап шықты. Менің баламды құтқарың деп өтінді. Кто спас девочку и куклу? Қыз бала мен қуыршақты кім құтқарды? Собака Боб спасла девочку и куклу. Қыз бала мен кукланы Боб деген ит құтқарды. Почему эту собаку называют пожарной? Неге бұл итті өрт сөндіруші деп атайды? Потому что она помогает пожарному спасать людей. Өйткені ол өрт сөндірушілерге адамды құтқаруға көмектеседі. По какому телефону надо звонить при пожаре? Өрт болған жағдайда қандай нөмерге хабарласу керек? При пожаре нужно звонить на номер 101. Өрт болған жағдайда 101 номеріне хабарласу керек. Почему работу пожарных считают опасной? Неге өрт сөндірушілердің жұмысы қауіпті? Потому что огонь – это опасный враг. Люди могут остаться под обломками, задохнуться в дыму. Өрт сөндірушінің жұмысы өте қауіпті, өйткені олардың өміріне қауіп тудырады. В какое время года пожарным особенно трудно работать? Жылдың қай мезгілінде өрт сөндірушілерге жұмыс істеу қиындайды? Летом, потому что начинается сезон сухостоя, и у пожарных прибавляется работа. Упражнение 3. Соотнеси. Какие бывают собаки? Қандай иттер болады? Подбери из второго столбика подходящее слово и характеристики собаки. Екінші бағаннан бірінші бағанға сәйкес келетін сөздерді тап. Собака, которая помогает на охоте – охотник. Собака, которая караулит, охраняет – охранник. Собака, которая помогает людям – помощник. Собака, которая спасает людей – спасатель. Собака, которая дружит с человеком – друг. Упражнение 4. Сгруппируй. Распредели данные слова в 2 столбика. Объясни, запиши. Берілген сөздерді 2 бағанға бөліп жаз. Неге олай бөлгеніңді түсіндір. Собака, лошадь, верблюд, волк, лиса, медведь, коза, барс. Вы сразу догадались,
что здесь есть домашние животные и дикие животные. Үй жануарлары және жабайы жануарлар. Домашние животные – собака, лошадь, верблюд, коза. Дикие животные – волк, лиса, медведь, бас. Добрый совет. Если вы, ребята, захотите завести щенка, будьте готовы взять на себя большую ответственность. Щенка нужно кормить по часам, ходить с ним гулять, учить, воспитывать, лечить. А главное, его нужно любить. Егер де сендер кішкентай күшік асырап алғыларың келсе, сендер өздерің мойындарыңа жауапкершілік артасыңдар. Оны жай ғана асырап алмай, уақытымен тамақ беру керек, уақытымен далаға шығып қыдырту керек, үйрету керек. Және оны жақсы көру керек. Упражнение 5. Подбери. Закончи предложение, запиши. Сөйлемді аяқта, нүктенің орнына сөздер жаз. Животные, растения, камни, почва, вода, воздух – это все окружающая нас природа. Найди в справочниках или в интернете интересные факты о собаках. Расскажи о ней. Мен сендерге QR-код дайындап қойдым. Телефонды жақындатып, QR-кодты сканировать етсеңдер, Хатикка деген ит туралы мәлімет тауып аласыңдар. Упражнение 6. Составь, құрастыр. Соседом или соседкой по парте придумай рассказ о собаке по плану и расскажи. Қасында отырған оқушымен бірге ит туралы мәтін құрастыр. Жоспарды пайдалан. План. Кличка, порода, возраст, внешний вид, особенности характера, отношение к животному. Мою собаку зовут Лайма. Ее порода овчарка. Ей 3 года. У нее длинный хвостик и длинные ушки. У нее большие глазки, острые зубки и черный носик. Она очень любит бегать на перегонки. Когда Лайма скулит, она хочет выйти в огород, чтобы там бегать. Когда я гуляю с ней, она прыгает, бегает и лает. Я каждый день ухаживаю за ней. Мама тоже каждый день специально варит суп для нее. Мы все вместе каждое воскресенье идем на прогулку и весело проводим время с Лаймой. Упражнение 7. Поиграем. Найди маме детенышей. У собаки кто? У собаки щенок. У кошки кто? Котенок. У коровы кто? Теленок. У медведицы кто? Медвежонок. У волчицы кто? Волчонок. Балалар орыс тілінде жануарларға кто деген сұрақ қойылады. Қазақ тілінде не деген сұрақ қойылады. Выпиши из текста задание 2 3 слова действия в единственном числе и 3 слова действия во множественном числе. Слова действия отвечают на вопрос, что делать, что делает. Придумай с одноклассниками 1-2 вопроса к тексту. Что нужно сделать, если случится пожар? Слова действия в единственном числе. Жекеше түрі. Етістіктің жекеше түрі. Загорелся, выбежала, плакала. Слова действия во множественном числе. Етістіктің көпше түрі. Приехали, послали, подумали. Вопросы к тексту. Почему Боб рвался обратно в дом? Что вынес Боб во 2-й раз? Что нужно делать, если случится пожар? Если случится пожар, нужно звонить на номер 101.